võta münt , võta , võta see münt , kurat . Sten . Andri . kas tõesti , kas tõesti , tõesti , tõesti ? jah , me mängime , oi , plead , mis seal toimub ? siin , oota . Stop blending in , stop , op , väga hea . igatahes värske mäng Hitman 2 see on midagi , mida meie käest on väga pikalt küsitud ja mida ma tegelikult olen väga pikalt lubanud on Hitmani tagasitulek ja Hitman on vist siis tulnud koju täna vä ? jaa , Miami'sse ilusad jahid päris kena koht on siin jaa , ilus sild ja seal väga liiklust ei paista olevat muidugi praegu . Aga muidu on , no näe , seal silla peal on rohkem liiklust . tervelt kaks autot , kolm . Me tahame elimineerida Kronstadti . ei tähendab , Kronstadti Robotics Projekti esimeest , Robert Knoxi , õige . ja siis me üritame kehastuda selleks tüübiks , oih . vaata , ma üritan neid nuppe meenutada . me lähme siia . võtame ühe väikse kookose üles igaks juhuks . siit lähme läbi . päris täpselt ei mäleta , mis siin veel aset leidis . kas sa tuled siia või ? sa oled seal . siis me viskame . oota . meenutame nuppe . viska see sinna . oih , peaaegu . kas sa arvad , et ta läbi aia kuuleb seda või ? Kuule . teine tüüp vist reageeris või ? tema ei võt vedu praegu jah . see teine tüüp pigem võttis vedu . see on halb . kas nad otsustavad , kumb läheb mündile järgi jah ? jaa , nad heitsid kulja kirja iroonilisel kombel . mine tuppa . võta see . mine too teine ära . aiaa . nii , anna mulle see , ära mine ära , oota , oota , kurat . paneme sinu siia kuradi . lehepuhulisse . jah , tump , come on . ei , see vist on puude lõhkuja või ? Midagi siukest , paneme igaks juhuks selle kostüümiga selga , vaatame . äkki me saame sellest midagi , oi õedus . kas ma saan enda mündi tagasi ? ei , see ei ole mu münt . see on relv , seda mul ei ole vaja . okei , tegelikult , heake küll  võta kaasa , münt , niimoodi , väga hea . Ei , ma pillesin maha selle , täiesti pekkis , täiesti kohutav . võta münt , võta , võta see münt , kurat . Jeesus Kristus , münt sealsamas maas , jah , aitäh . ära nüüd maha viska . panin ära , üles on õige nupp . nii , kus see tüüp läks ? tuleb tagasi , tuleb tagasi , väga hea  sa saad talle põhimõtteliselt voolu kanda , jah ? jaa . okei , las ta olla siis , paneme selle tööle . tule vaata ja , tule vaata , mis siin toimib . tule tuppa . tule . tule julgelt . jah , on küll . miks ta vette ei läinud ? ta vaatas seda  oota , kus mu münt on ? noh . mis kuradi warning ? tõmba nahhu . okei , juba on hästi . kus mu relv on , kus mu relv on ? keegi ei näinud . jumal tänatud . okei , põnev . ainult see grupp seal . ikka läheb . mis sa võtad ta nüüd kaasa kiiresti ? kui ma jõuan nagu selle ära teha . Fresh disguise , searching , keegi tegelikult ei tea . oi , see on siin lukus . keegi tegelikult ei tea . okei , mulle just hakkas põnev nüüd praegu . hei , sa , oled sa mingi ? keegi ei tea , oleme lihtsalt igaks juhuks . igaks juhuks . nii , põhimõtteliselt kõik on okei . oi , lähme , oota ,
lähme natuke kaarega, sest seal on mingi valge nupuga tüüp. Aga sa võid seal olla, sa mine kontrolli asju. Meie nii kaua lähme, anname teada, et me jõudsime kohale. The demonstration is scheduled to take place on the upper floor. Nii, upper floor, okei. Okay. Kuski käib möll juba iga. Ja. Ei, see on poogen. Jookseme siis. 57 meetrit, 52. Oi, kuudas. Täiesti kohutav. Peaks ikka tihemini mängima seda. Siin all on äge auto. Mm-hmm. Selle auto saab õhku lasta. Põhimõtteliselt niimoodi. Tere. Tal on lahe soeng. Oot. Lähme korra siia kuskile kõrvale. Siin minu mõelest kuskil kõrval oli. Oi, tere. Tema tuleb siia. Kas ma saan siia minna? Kuskil oli üks pilt, mida mul vaja oleks. Kas ma saan siia minna? Kas mulle lubatakse siia minna? Lubatakse. Siin on mingi notebook. See on tarvetu hetkel. Kas meil on siin veel midagi? Kas seal on mingi pilt? Kas mul on seda vaja? Kuidas ma selle kätte saaksin? Mis toimub? Okei. Okay. Ju siis ei. Kuskil peab olema pilt. Äkki siin. Käärid? Ei. Siin on juba uks koridori. Kus kohas ma nägin seda? Ei mäleta. Kuskil peab olema siin üks konkreetne pilt sellest mehest, mida ma saaksin kasutada. Oota, siin on see tuba. Siin me oleme käinud. Kus mul veel lubatakse minna? Kas sa oled ka... Kas siin ka pakutakse midagi jääd? Oi, siin on auk. Piilu auk. Ja, see mind väga ei aita praegu. Nii, mis meil siin on? Conference room. Kas mind vaadatakse imelikult, kui ma... Oppa, võt, siin ma otsisingi. Nii, läheme nüüd tagasi sinna. Tuppa. Ja loodame, et... Härra Robert tuleb! Kus on Robert? Robi! Ta on seal. Pick up. Scan this picture. Nii pidi skännis või? Jaa. Okei. Okay. Läbi paperi. Ma olen väga eager, jah. Robert! Las ma arvan, et ma tean, mis nüüd juhtub. Tule siia, mis sa nüüd töllerdad seal? Jomma joo. Kas võiks juba oodata härra Robertit? Kus ta kadus? Seal tuleb julgelt. Tuleb reipal sammul. Teadmata, et need on ta viimased reipad sammud siin maailmas. Edaspidi ta ainult jookseb. Tühjaks verest. Jaa. Let me show you everything. I'm gonna say something provocative now, Ted. War is going out of fashion. Mm-hmm. It's dirty. It's just plain bad PR. Nobody wants to exchange their children and loved ones for flags and medals anymore. Miks mitte? Jumala tore. Gone, Ted. But luckily, Kronstadt has a solution for that. Imagine this. Android infiltrators. And fully embedded. Ready to strike at a moment's notice. Kõne on ilgelt pikk. Come on, näita juba, mida see teha suudab. Juhu pointini nagu. Jaa. Sa surma. Jäk, jäkidi, jäk, jäk. Bla, bla, bla. A surgical tool for a blood world. Imagine an army of them. Joo. Equipped android medics seeking out wounded service. Issand jumal, just shoot stuff. Bringing them to safety or patching them up then and there. Android pilots delivering payloads deep inside enemy territory. Talle meeldib lihtsalt enda hääl. Jah, talle meeldib sõna Android. Ta ei ole Apple mees. Let me show you. I just pick any of the pictures on the desk, then I use the scanner to upload the biometric data and Palis will do the rest. No.
Alright. Obviously the final system won't rely on you manually feeding it biometric data. This is still a prototype. This is a pivotal moment in modern conflict solution, Ted. No nii. Pallas is entirely foolproof. All you need is to pick a photo from the table and scan it just like I showed you. Okei. Okay. Mhm. Ja, võtame selle. Mhm. Jah. Jah. Scan picture. Skannime selle näiteks. Täpselt see pilt, mille ma just võtsin sealt. Oih. Oih. See nüüd läks küll natuke kehvasti. Vaata, mis juhtus täiesti kogemata. Aga kui ma skannin midagi muud. Kas ta tulistab edasi? Aga kas ma saan veel skannida? Oota, oota. Kui ma skannin veel kord selle picture, vaatame. Oi, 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 ma lähen. Oi, oi, oi. Okei, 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 okei. Okei, okei, ma lähen ära, lähen ära. Ma lähen ära, talle ei meeldinud see üldse. Aga nüüd me ei saanudki teada, jah? Jah, me ei saanud seda teada. You have been recorded. See mulle poogen. Me ei sihi seda konkreetset Silent Assassin märkid ilmselgelt. Kui ma juba tapsin seal alguses suvaliselt lendasid. Kas ma saan siia minna? Oi, see on security. Kuidas ma siit ära saan? Koridor, mis see viimitu kuhugi või? Ei, ta see viib securitysse mind aga. Mul on kuri kahtlus, et ma ei tohi siin olla, jõpp. Vaata, kes me siin on? Seal on see tüüp. Siin on üks tüüp lihtsalt. Magab. Kas meil on... Kuna me oleme nii või naa? Mitte... Oi. Mitte sellisel jooksu peal. Siis ma arvan, et see on okei. See on väike ohverdus. Kas sa ta neid riideid ei taha ma lõtta? Jah, kohe ma panen igaks jooks ära, kui keegi tuleb. Igaks jooks. Nii. Hell! Nii, nüüd ma tean. Oota. Püsti. Millega nuhpuga ma püsti sain? Pane rel peitu. Nüüd me tahame minna võt siia samasse kohta. Kas on mingi pervmaskott või? Pervmaskott, jah. Oi, oota. Me tahame... kus mu münt on? Viskame lihtsalt selle sinna. Go fetch. Ja siis võtame selle värgi välja. Mine vaata, mis seal on. Oi, mis juhtus? Täiesti kogemata. Oi, pane asi. Tõsi. Pick up. Oot. Pick up. See süsteem on ikka päris kohmakas, see on jah. Ma ei ole lihtsalt harjunud sellega. Kus on meie auto, mida mul on vaja? See oli kuskil siin pool. See jääk, jah. Ei, crowbar. Ma ei taha break openida. Või äkki oli mul tavaline auto? Oota. Sa mõtled nüüd autot, kus sa mul asjad panid või? Ma sain mingi asja, ma sain mingi kaardi. Ei? Unlock missing keycard. Oota, lähme lihtsalt menüüsse, ma tean küll, mida ma tahan. Kus on mission stories, me tahame... Sind. No. Follow. Et nüüd ma pean vist kostüümi kõigepealt ära vaatama uuesti. Siin ei tuleks kedagi olla. Disguise. Oi, keegi ikka oli. See on okei. Sellega me kohe tegeleme. Oi, mis siin on? Jumal auto! Tule, ma aitan sind. Nii. Ops. Lähme siia. Teie räägite mulle vajaliku informatsiooni. Mul ei seda vaja. Jah. Jah. Nii. Jätkuvalt unustan ära, mis nupol jooksmine on. See on okei. Ma ei pannud tähelegi, et seal vend vaatas. Vaata, disguise. Väga hea. Nii. See. Jumal auto, ma sain jumala hästi ära, kus kohas on. Ikkagi on see auto. Nii. Anna mulle midagi. Incriminating evidence. Siis ma võin selle ära panna.
nii. Ja ma tean küll, kus see on. Me lähme sinna. Unlock. Fuck, mul ei ole. Siis lähme sealt kaudu. Jõuga ei oleks lahti saanud teha, jah? Mul ei ole midagi, millega ma saaks jõudu kasutada. Okei. Okay. Nagu näiteks tungraud. Ja ma arvan, et siit peaks olema... Seal taamal peaks olema üks see kuridi tunnel, kus me läbi läheme. Kas see? Läheme siit. Howdy, partner. Howdy. Lubasidki läbi. Mm-hmm. Hell yeah. Oi, siin on veel üks. Have a great day. Kui nad ainult teaksid. Kas mul on vaja... Või? Ei. Mul ei ole vaja. Nice outfit. Really brings out your eyes. Funny. Nii naljakas. Make sure you brought the documents. So, did you bring the documents? I have the papers right here. Excellent. Come on in. Nice. Have a seat or something. Tavai. Mis dokumentide teema seal on praegu? Mingid asitõendid, mis selle Noxi nii-öelda vastu räägivad. Okay. Tal ei meeldiks, kui need paperid ilmsiks tuleks. Kuule ära mõlis! See näeb päris totakas välja selle kostüümiga. Correct. You must lead a very interesting life, my friend. You have no idea. Vau, ma oleks ise tahtsid öelda, aga te jõudis ette. Kus on Nox? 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 Kus sa oled? Nii? Kas ma olen loll või ei näe? Body found. Keda huvitab? Jumala poogen. Ja seal on päris mitu ju seda. Jaa. Aga leidsid end ühe, jah? Leidsid end ühe. Teisel kõrval ei näinud. Mhm. Oota, ta on kuskil. Aa! Jeesus Kristus! Tal läheb siin kõvasti aega. Aga see on siis see koht, kus tuleb see Benny Hilli muusika panna käima ja kiirendus. Oled sa kindel, et ta tuleb su sinna või? Jah. Peab tulema. Ma ei saa aru, see on nii miniskjuul. Ei, mis sul nagu plaan on, kui ta sinna koha peale jõuab? Ta tappa. Aha. Mul on tunne, et ta on lukus. Lähme vaata, mis ta teeb seal. Pärast seda mitu tundi kestnud ootamist on hea mõte, jah? Jah. Ta nagu üldse ei taha tulla. Mul oli nii hea plaan ja ta on lihtsalt kükitav seal kuskil mere ääres. Oi, kui ta jäi. Ah, okei, okay, switchid autodegule. Mõtlesin, mis kuredi pinini ja värisemini see hakkas. Aga kui ta seal kuskil kuredi mere ääres lihtsalt kükitab. Oot. Stop. Stop! Kuidas ta seal on? Okei. Kas ma saan sinu midagi siit? Kas keegi vaatab mind? Kas keegi... Okei, tule eest ära, panu. Nii. Cool, seda mul ei ole tegelikult vaja enam, sest issi sai ära tapet, aga... Aga miks ta sul seal on? See on hea küsimus. Võtan korra enda selle välja. Kas me saame teha nagu võimatut? Oota, kurat, selle siiku paika saamine on nii raske. Oota, fuck, tuli korra, ops. Ma tahan täpselt keskele sind. Nii. Ah, oota. Konsooli pead. Oh, nii. Vist ei õnnesta. Ma oleks teadnud, ma oleks snaiperi võtnud.
aga sa siit ei saa praegu võtta snaipit kuskilt, jah? Ma ei tea küll, et oleks. Aga see on praegu ju mängu error, on ju? Jah, see on, jah, see on vägagi mängu error. No jah, siis. Ei, no mis siis muud, kui... Kui palju õnne meile, no? Ei nahku siit. Toint. Passib seal. Oh! Ja siis vist ei olegi midagi teha, jah? Ja väga ei ole teha midagi, jah. Pärdes. Maskotid läinud metsikuks. Jah. Oh, seal on mingi... Okei, ma ei saa seda küflit. Aga noh, sel juhul ei midagi muud kui... Ah, okei, siin ei saa allikata. Damn it! Oh, keegi on kurb. Nagu ka meie. Sest et meie üle pika ja Hitmani video ei tulnud välja. Jah. Mul olid nagu jumala head plaanid. Ja siis... Okei. Ta nüüd sai aru, et kõndis läbi ja siis mõtled, ma pean istuma, ma ei saa. Ma olen üks inimene, ma leidsin oma hingesugulase. Ma sobime nii hästi üksteise sisse. Teate, mis te veel sobid, kuhu te sobite? Surnu kuul. Oi. Ups, minu viga. No kuidas see nagu ikka nii katki mäng? Ja seal ta siis on. Meres. Kükitame, oi keegi neid. Kes see nägi? Kes see nägi? Kes see nägi siin? Okei. Nojah, vahet ole. Selline on Hitman 2. Selline fantastiline elamus. Jah, ses mõttes, et... Saan siin maha istuda lihtsalt elu üle järgi mõelda. Ei saa. Jah, kahju. Aga hea on teada seda, et elusiivseid sihtmärk ikka veel tehakse. Juksin tuvidest läbi nagu John Woo filmis. Ole paik. Sina ka. Vägivald on ikka nii näljakas. Jah, aga mis siis muud kui, et näeme järgmine video või? Jah. Nii juhtub. Ciao. Ciao.